Njema kuma Ntunene ni kuromba antu baendi weya nindi kuritanira na utetheria mwana uria umite kuntu kwita na mbere na mathomo. Bariuga nja ira mwana umite nindi itina kigina kiumbi kiumwikia cukuru ya secondary. Aramwe niwe kwithira nindi abatite marks 671, batina wirigiro. Marion Karugi nacio. Nkona yamba kuria wita cukuru imbea, nontu bwa kwithirwa kwetu utinya uwezo. Kaana gaka gakurukite bwega, na ntina advantage ya ugatethia. Kiu ni kiriro kia nja imwe ya mukuru Isaka Mutura kuuma Ntunene gicione mbunge kia Igembe North, bara bacumirite kuromba utethio bwa mwana woo Patrick Kinyua, nawe uraeretwe kiiru kia KCPE cukurune ya primary ya Murungene na kwigwatira marks 30/71, indi mwanka riu nathirite wirigiro buru bwa witithia na mbere mathomo yawe nontu bwa ukia buria burumirite nja yo. Kuma class 1 naitherwe na mathina muno muno. Aria gukinya class 2 ngwitikia ni natere cukuru mwaka. Ti bionthe ki compound ikwa, kinya kaunda utiri, kaunda kidogo, kaunda bwa ka point 15, na noko ndiakwa na ana babakwa. Family iji bakiaria na andiki ba nteto, ni bautariria mathina kawera jaria mwana uyu Patrick arakulukira cukuru, amwe na kwithirwa akigwatira marks iu cionthe. Kuringana na changamoto iria ndakilukira, inya no cukuru, iria ciumbite kwithirwa inya ntikomba kugwata marks 400, nontu a biakuria, kwacinya fee iu. Kethira ti mitaratara kana mathina maingi aa, ninkwona yaga akionania saiti ecio. Mwana uu nyuma na mbere utiri, na ndoleria umbi cia aciari bawe, kaita gakai kala ndabaminya, batina gia kugwata kana ara bomba, mwana omba gwita cukuru kenda omba utimiza ndoto ewe. Na batu tuti expect akuluka kiwango kiu akilukite, ona marks imbingi iu onete 371, kuringana na mantu jaria akilukire. Na atwithira kianini, atwithira kianini akethirwa aitwa changamoto imbingi iyo akulukira ndene ya family, twamwaka arrange, akara kinya keki tuntina au acoka cukuru. Riu bonthe ni iromba bakuromba antu ba wendi bubwea, na kinya atongeria bonthe ba kaunti ya Meru utonyera na utethia mwana uyu etithia na mbere mathomo, nikenda omba kujuria kioto kiawe. Nkiromba muntu wenthe uria ukomba kuthingithua ni story ya mwana uu na kuinishia kunene sana. Twakuromba na itiyo atuyukirie mwana uu. Ethirwa ni MP, no atuyukirwe through national government, kana iria twitaa NGCDF, no batuyukirie we. Kwina county sponsorship, tukaromba Governor Meru akia kwithirwa akona taarifa ii, kana administration iria county government of Meru, tafadhali ituburomba na kuinisia kunene sana, mboi ikaurira mucii, na kiroto kia mwana uu gikathimikira uu. Tafadhali ituburomba twiniitie sana, turi akari ba ntuura ii, twiburomba antu ba wendi bubwea, uria ukomba kwithirwa akithingithua ni ngui mwana uu ombite kurita cukuru, tafadhali twaburomba butwikirie mwana uu nikenda omba ku attain kana ku make dream wewe ya true. Nkuromba inya atongeri betu, inya MCA Tarangwi, na Patrick Muriuki, na kinya MP etu Ntaitumu, kana ngavana Kawira Mwangaza, ambe kwithirwa aikumira ati ati, ampendi inya cukuru imbea, kenda mbumba kwithirwa nkiendelea mathomo yakwa, na mbumba gutimisha dreams ciakwa. Kuromba baria bomba kwithirwa bena utethio, bantetheria, bantethie nontu ki mwana okwa Patrick Kinyua akaendelea cukuru nontu nari na marks imbea. Kiripotera Weru TV Njumaa, kuuma Ntunene gicione mbunge kia Igembe North, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.